Selamat pagi, selamat berjumpa kembali dengan kami GPS Motor. Kali ini kami kena masalah tentang Mio Soul yang batuk-batuk, dan masalahnya belum ketemu penyebab dari batuk-batuknya itu. Coba Anda lihat, saudara perhatikan, teman-teman simak bunyi dari motor ini ketika dalam kondisi hidup. Itu kelihatan keluar asap dari karburator. Keluar asap dari karburatornya dan batuk-batuk. Motor hidup tapi batuk-batuk dan sering mati. Nanti kita cari penyebabnya. Selamat beraktivitas. Salam kuku hitam dari Indramayu. Jos.